ria nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible. Monchumulia undizi TV mkwademene asemambia bono wakire huya andonsi asoto tengerete chitariki ni sano nemo omotienyi okianda omwaka wechirubere nemerongo ebere nanye boka soa imejo muroberio bwensakia turoyo motura babere tobe toko bali bwa elimo ase umuroberio ojo amashabiki tukurwase county ya Kisii sauti mugirango ensemo elia ekitutu chache sauta kitutu chache nota nyalibali masaba nyalibali chache bumachoge chache bumachoge borabu bubasi bonchali nyalibali chache nyalibali masaba mwensi soa image muroberio bwensakia tukwambuka wika ase county ya Nyamira ebunge ya North Mugirango West Mugirango kitutu masaba borabu mwensi na beire yinko bali nibene ase mambia bono mosoe ase umuroberio oyo toika ase county chitonjo kanaine tubwate county ya Kericho county ya Bometa county area ya Naroka mwensi soa imejo muroberio wensakia turoyo motura babere tobe tokoba libwa elimo county ya Nakuru county ya Nairobi mwensi soa imejo muroberio wensakia ase imambi jabono tukwambuka ase chinse chiria chiangumbo ense elia ya American tubwateresha bikireto enamba eyamo Kennedy December ase omochiorio Minnesota tukwambuka ase omochiorio Dallas Texas ndumubwate Elvis Omboto oyo tuwakilisha nere korwa ase ensemo ejo enseria ya Canada Shem Keburi nere otuwakilisha ase mambia bono ase ensemo elia ya Canada chinsemo chiria ose chinse chirichia Doha Qatar Dolphin Mora naikuwa genda lero Dolphin Morango koligitole mambia bono boka soa ime jomoroberio bwensakia tukomboka sinse chiri ya yada Bahrain Kingdom mwensi soa ime jomoroberio bwensakia ase emambi ja abono ase ntunde ntangani kuna botambe nigo tokomulekera ajabeire gakwenekiwa intunde akabere twasoa ase amagazeti Nintunda ya gatatu batogosanga nabageni Vital ase enchera jabene ase mambi jabono kera chikoraga ensa eyemo nenusu ndo chikonyora aborokia kurwa ase eskuru bosi skuru chiria chiobo bundi nabego chicolleges ase bono emambi ontorabe toko umerana nomonya kirogo tenete aborokia which university ne college ime county area ya Nyamira Ibrahim Nyamwaro nere George Ogeto yoregati jabare ababwatani ase ekyombe kenuska ase mambya bono barabe baguponera ebirero byabo anemono igoro jaboro kia bechiskuru echo bobundi chi college nabo igo chiskuru chiria chechi university literane koro kwa job maangi na oyokone kenchi bichechi chawere chokera asenchira jobo ikera no nere Abigail Nyanchama Nigeria nenkoro kwa Frida Kerubo mwancho muligeli yangu kwaliga ni bene asomoroberio bwensakia bono mambia ekera olideri tukoria ejuma tweroberio voikira nugo soa bene ase weekend boka ene kiangango sora somoroberio bwensakia bono mambia turanga abantu babiri batatu obaganirie ritko ligi ya kerametenga ritko ligaria ijuma ne ritko abange bakoenia abamu aboigo manchi muri nigo togo kwali bageli galia bene oene kiangango tumure ngora yago ya bene na boigo obego koremia enkaki aba libasirire nabamu abo chinga kichiga cyobo kendo go manchi muri asangana into asomorobeliga Witrasi namba esimi ya 0792192834 so asensemerie mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Kondo mwanchumuli elia
tiango turaguchakiria rituko riago nilingana ria Nyasaye ekibungo kirituko bunagekoretwa asore n'umurubirio w'insakia ogosoma kwirituko nigo gukurakurwa ase gitabu gia Petro yeritang'ani kebungo gia kabere orocherere rwaye 15 ekiagera okuna ko ogwancha kwa Nyasaye nga ase ogokora kwaino okuya mukiria abantu abaliri ase ogotamanya kwabo ekyo nekebungo kirituko bunakiaretirwa asore n'umurubirio w'insakia Nchumurigereria rituko rero nigo ling'ana likorokorwa ase gitabu kia Petro yeritang'ani ekebungo gia kabere orocherere rwaye rwa 15 ekebungo kigotosegete mambia bonega ng'a ekiagera ng'okuna kugwancha kwaye Nyasaye ng'aso gokora kwaino kuya mukiria abantu abaliri ase ogotamanya kwabo ng'ete ng'ao manchumurigereria ekero rendete orogendo rwago ekero rendete okwegena kwago ekero oro musumba o Nyasaye nigo Nyasaye akugwanchera ng'akero rabego kumirana n'abantu balia abaliri nigo rabego kubakiria ase ogotamanya kwabo igo ng'a ekero oirendete boikiranu ekero kubwatia chinchire cha Nyasaye ekero rendete orogendo rwago nabo ekero orendete okwegena kwago ng'a nigo Nyasaye akugotang'ana onyara kobaga kwa obosemia kigima ng'ana nekero gukwana bosibo abantu babaliri nigo bakoba bagukiri gwa kigima igonere buya emambi yabona igo mwancho muri elyo bego kubwatelingana lya Nyasaye liberi kogosegeta emambi yabona iga andonsi asokogenda obego kulinda okwegena kwabo ngakibwakire Job bwakire buya Frida ngakikobukire chimbiyamboge temambi yabono batingali tukoli abere chaka asenchera jabene tukoli omwelio ase wiki kolende lituko lya gatano nemo omutinyi okianda ngama tukoenda takomnyoka kigima tamanya ngakimambi abere mambi yanene ngia kigima ndoche ng'a Nyasaye otwanchire twabere tokora litukeliga ere buya kigima akira lituko nekegwa kurwa ase Nyasaye ase gonto bwendrete koba tukumwira nelimbi ya mono ekero koba gukubuga kwa nyoranga moyore kabisa wanya kolengera lifuride ekero kurara ngiyo tekiaba nje kurara kwiba kenenge koleka wanya ko kurengera linga ekero ndaire nkibuliyo tekiharaga nano na se nyumba ngiyo tekihara ndras yense ke gotene no badera leo kobera kogu ekiagera nga wansi gwasoire bore by the way mparoro batari ku weekend yonse uwo ikachinyoni cyabere chikobwa timetinki kego chigiapeni botkogago arorori chenanya kumenya gwikira bonega igo anya tumaitiki okoleka manyanga naro okolendo botuko bugi igo nole nekira sababu yokumotebe ngambi ya mono asokubukia asimambi iyo mwetokero montago kaganga kubuka ni kawaida si kawaida nekero kwaradenga kwabukiriga kwaramukirie mwirane Nyasaye mbiyamana ere bujakima konde unabotambiri tukori Ijumaa niri tuko tumatenga imyorogo ngorwa gusi nari abanta bange bakwenia abamwabo yoranga litukoria aramisi ikindu bagoikirana bago ko bomubere goikasenkeria baguta umubero butobo tukobugima kurende ekero jabeire egeko ba chinga kichiria chia Ijumaa konyoranga abanta bange bakoikire babokirana asama tanga tuwane tugotuma amagombo aitogochia ase bali bonsi babere bakonyorwa na bamwabo Nyasaye tigabe gakobaga tachinga kiechi cyobororo okay umwanchi muri ile egekorongero na roche Job gekabage kongi cyane kigima timaitinga nege kuru kyumugusie ase omuyiga bukoenia omusacho yomo imigiga sorgo ngorwa gusie kero chinga kichiriale koenigwa ndutonerete nga igari ase akobekwa emeli akobekwa gari ase akendererete kere sanduki ya yebe kire gari ndomaitenga ne bicha ya yego chiya beko gari lakini gakora kyogo ichane nabete ngororanga nigo bari gitie omugombo yiga bwiri toke bakaligichianga cyumunginoye morugyoye bakaba baguchibeka gari asikurinde nga omurugyoye taringe gabwa samatanga yugo staringe asumo yigo yuboko mwa esiko yomoelyo tebati kwa bere bakora rege kora bunike sorgo ngora gusi nande nyinshi yange umusacho yere nabete gakwenwa
nabete gakwenigwa naende mongino yo moyale mongino ye moyale neri baba chane takeigo akanyara ngo mongino lyo bere gakunganya kurwa sinkeli bakabekera mugomba chianga cy'umongino ya nebikoro byo koichani Frida ebikoro emambi yabono timatinga negekoro kyomugusi negekoro kyomugusi nkagete nga abanche baligereria mbaroro bali emyaka yabo yarachirake nabatoko bali bagalia bene babe bagusangana into nga ekerokoro legendo buna kerikego korekana ninki gusi tumanyi ngoma ete ntotageti tusirie gekoro gyeito boikabono tumanye ebintu ebiko chimotuga iga ekegera ngo musubati oli moya by the nonya gasirete nanya korora chianga chia chikubikwabo aha iyo ningana turagani kumanya asimambia bono lingana to kwairera mate chi imagana nali turabe to gukwana Anya to atereri asegete asikwende ekegera to bwatabaga kabechingirikero kabisa Frida no lyange kuruchimboli sato chindabu Dinchibugate kwanza dinchibugate kwanza lisa tonisano chimboli sano chindabu igolende anye godete kuruchimboli ejikobe gochiege tunwa getentaga ni gwatora sema ya Kia tote agati gatoene neri bageri garia bene agari sensemeria comment section igari senseme ya Facebook so ango gali mwanchi muri yetu manyingo nabo igotumike namba ite simu ya 0792192834 ekatoka ntakumulikira mangana arengete amatanga nkora tulinga chinkanchirororo akonyaranga umugaka nabaetemete akaenekia ngobere gakoreta abakungwa babera somuchi abatu mukungu mutanga ni gosina abatu mukungu monene nabo igo umukungu moke teli twale wako bitiga ali skuru twale katanga mukungu mokasi ko monene ara itinga nyarolenga ngo ikerere maybe nke asinkeli umugako beri kago siri ubugima bwaye komenya konyaranga maybe omusubati oyo monene gosoyo mubo basubati bali atasise niri konyora umwana umumura obokongu bwamanya gocha kwanyora umukungu oyonde maybe nabwata abana bamura kwanyaranga babere bako baseli kuruwa sinkeli mate usikwara gokora ibikora bune bibi cyananga umusubati narasengeri maybe abwata abana abanyaruka bo katabwati mwana mumura wose tabwati bana at all lakini nanyumira sengeri oberega kobera semyake menge mbatiro boli mukiro umuntu nari kwaye nagachite kwaye lakini kwamenya konyaranga bokongo ngoso abole ekero mugaka bwinkeri abereka gusiri ubugima bwaye bana bamura korwa ase nyombe yende bamanya koimoka abataita kwa seli umusubati oyo kerenge kenene nendemero togi kerenge bikorwa bune bimambia bono Frida mate ngana ndigezi tobe tukobeka senchira ya burongi asemambia bono enyomo nigere gati abantu bere abana neke bakuru asinyasa igo abantu mbamenya mabere babe mbanyora abana igo abantu abamba nyuma ine kubwatekana neri chiko abantu abanigo banyuma ine asege karamucha akagocha abantu kubwatekana hanga na abana luchinga nebikoro byabere begweto nechingaki umura y'umukoro gwense ya America Barack Obama kinyaruka ibere akahisaneka kabisa ndumate umuchando kiri gusiyiga umuchando twarora chinga kinyinge bamenye taso butaka eri bakonya batema temo sembanyo rumwana umura umutema moika isano bari gyondo nondono baika 12 abana usiku 12 umwana umura okuri kabisa kwanya rumwana moke umwana o 12 ne rumwana umura kwanya oranga igo ensi yonjukire ensi yabere gekora muki notoka ngane kinyaruka cyuko bwate ai no isanirete ko rukumusubati isanirete ko rukumusacha igo ebine bikora tukogikiria semambia bono umusubati oli nebanga no ara senkeri taranyora mwana tari gwancha kwa na bera benga muchando no musacha batinga kinyinge tukobekera abasacha amamocho tubikera abasacha amamocho use ani tubikera abasubati amamocho kwanya ngana inde no musacha bato bakongo Frida asacha mbanya gwanchira na by the way bakoranga imechando yonsi no musubati umugeta kana kiro musubati ko leta era teko nyora mwana moja kuruka abantu bana baragia sebinyoro ya ibine bikora tukogikiria mambia bono tika abatakana abatakanwa
tiga yani chintakana tiga baburaka babe bagusiku kigimase ebinyoro. Yes. Okay, ebikora bune bina bitoko gikeria emambi yabono iga onyero beriga kovera no mugakoye emyaka eyi yonse tanya komoseli aye ningo mumura okinire bono iga aya nayo kwarodinga tabwati faida asenkelia bedege koro kemonkia beteke gokoreka no konyora gochia sensemeli ya nyamesocha actually kora bundi kinke betege kwene kibona ndi na kitoko gikeria emambia yabono iga kolende jobo nganchire amambia yabono iga nyire nilinga abantu bonsimbia mono matetari raisi ekero oyo mina sirire atari raisi okonyora abantu bagwesoke baba bakugusira. I really appreciate abarai bali bago esoke kwanyora nga ngo support bari enkeri abeire kegosirerwa na abamwabo ari twari goronda betengo ikira na sense meli ya geteri ntwabete togosiria Vincent Osinde korwa asenkeli ya Moisaboke, and I really want to appreciate the MP from Nakuru West, Samuel Arama. By the way, no more ayum ya kigema. Arama ya kile kisi. Ewoka kisi. By the way, taliko bagua, taliko ligelenga oyon kisi county akoru, osoyo nyamira county akoru. No more ay obuata mavera. No more ay yoguika omugusi ange. Ego asibali baligereti bono mambia ni mete Nakuru team, mwabete mokwiri na litkoligoro, and embaro roba tigarite moko muumera. Matevi all the way from DZTV with Rasumuru Bilibinsa Kia Bonomambia. We recognize him and we really appreciate ega singi agende tokokora. Ere bujeki makorinde Frida chinga kichiria choboro ire bwa corona do chinga ingana nere abete koleta oboko kigima kubwate kananga nege kegusi na boigo okwegina na boigo chinyekero na boigo chinaro kubwate kana nege koro kebisaku ao asoro gongo ruagusi chinzemo ao abantu mbobwate na ronga kero harusiri mubere asenkendu oretu asenka wakaraki orarara arafu emambia ritukoli ankyo lia manyakobaki usumugiro yo bagakweniwo kuninga kilia corona ni gore koretu kegima na gutirimbo kiguryoka kabisa tima tinga inkigo chakiagera abantu baba bakoralie mibere asichinga Ikagitene ege koruna twaka nyorete koruna twaka ibuletwe ege kore kina kitobu togenderete kubwati so that thing akero montoria aberega korusi gwa senkendu abantu bayegwa chinga kicyabo cyabeno mete ekero kumurusi agali asenkendu kwa moikigali nka nebwenerete nga nonye nabantu baruchinsemo bayikera na agali baba bakumurera ekero kurigeria ase engakeli ya corona. By the way, yabwate limit abantu bale gwikira na gari. Lakini kero kurigereria kera omukubango muyiga bwoko mwenenya gusira. Ekero moikire gari convoy yeri ikire mwasanga gari obutuko bwima the following day mwa esiko yo mwele. Liko bali bagali ya bene aliyo kumwakira okwaeli. Frida kara moyo mutale ko moro kimasika nisiko kiena ndo kwenda ko mutochi. Frida koro kwenyangi ya yo mwele. Asobo iko bwezi. Nege koro mata mangana na tubone tuboli amaboli. Kikima. Kinde moyo. Bantu mbai go cha kondora. Ono te chokora. Kinikero kwa bere ko ogo siri bwima bwa. Ali abantu batenga bateto kwisiko mwele. Bada. Tatale turukuru chendo chenga liri corona mbe yalenge. Muntu mangana mange talengo muntu ga sirite litukelio oyu kuchinza cia mambio eniwa yabo kimagwagenda ego totaititolere ego totaititolere ya manya naende talinga weekend makonya no mura matanga nara kogenda no ni wiki bere sinite mwanye to mumuromo na rumumbu ose Mombasa naende mwamanya gocha kule tumubire mucho koyorari nyumba ndasikibose nebwenerete by the way nebwenerete so that itoe kero monto liba kali yaye umateriri engakibuneliri ya corona abantu mbale kwa guri bagalende barakwanira ubuya bwanya gwesera na by the way kero kurigereria kera abantu bakoenia abamwabo no manyango monto yo ne omonto kero bwono ubuya bwanya gwesera naigwete nda naigwete data igwa no mote maraika diga abantu bache
Amaraika igora na igwete. No tukuri nzaki bono ega. Bakuganya isikari. Bakotebya obuya wake ruba. Obuya wake ida kole moyo. Utangoja sana. Mate Frida, ebintu mbiro tokokora. Nchendo chinga hono kuno maybe okay mbuya lakini rende ense muyende ntobwene tobe tokubirigeria senjira yakabiri. Muntu kale moyo mwanya kumutalira. Muntu kale moyo mbata tukwana obyo. Kole moyo ba okwana bo. Kigwa sina libata tukwana bya. Ono maite inaramba ngana ndo shatari kogenda bya. Ego obuya bwago tiga abantu bagacha bakwana lirio taigwite. Chenda denso kinsa kiske gabante byo bwa. Omaite baisa kukwana yango tayi baisa kukwana obuya bwago bona iga tali bantu bonsi bale abaye ora abasagonyora gwatungo iru gwatunyo. Igotiga babo gacha baene kyangari tukulirio mwale nali bagasokisiri nali bakomanya nga yubungo etarenge gari orora nyarebe ora mugurya none sukari bachake gukwana bono iga nkora etore kwa nyarebe tolikomwa bako gokoma onyore nga watunyorire mapema Ndanje bakunya abarogi bakunya kore kono freedom maite eke ototikalete yasenga neyo kore moyo manya muntu gagotoki ngoko wigako oregente ko boli ngantigere iko kore moyo igoto ni bagoto kore moyo naende ogoto kore moyo mweshimiwa gogo chaga koro muntu chagire kagata ando bageterimo ngakamagina koroche manyanga ki chaga ko igora iki bitikia o mapema to gani mo ndaga tebinga bono rutakede ahe ko igoto metinga job amangana ali ogochi gwachoka nginje ili ko yareta abumbi yogocha manya bono nga ka komende point ende chibonga point sikunya komanda shire manya nga kunyakoli nawo tetiko kwende kinyoro kwali gichenji mapema kyageranga woikonyore abantu bakanitiko serwa banje iko kwali gichenji mapema ochaga nga ahe job omangi nchikocha tata yane ndoche ndizi mbiye kokoira ndoche ngambuya omaite na ategerera manganari by the way na roje baka bamaite statement iri gwakwanete otaka gukumanyinga nkorigere ribare statement yo mweri gwakwanete kuikabaye bwatere baka nana kwabiketi by the way na kwanete gento bunakiri ndio rakororoshe next freedom maite abantu nabomu abantu bonse maite muntu kurusi besa yae kuikora motogi muntu ja kurusi gento mubuko kuikora mo choka mangana enkoro ya yange etererme amanya go chomore gento akora kabisa akurendo mwanchumurele ondizi TV mambia bona bakanda usangana intwe anamono igoro ya mangana kwene kigwa ase amatanga nabo igo obegotwa obumanyi bwa igoro yebikoro bigoche byakorekana ase amatanga sangana intuitera senchira yomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital ensemo area ya YouTube Ndizi TV News na watera somtanda ito www.ndizitv.net namba ita SMS niliye 0792192834 sangana intu manchi muri area karwe kerengere kiago na ndeti atoko ali bakalia bene liyo gotuma amagombago wochia ase chinka chiri chabere chigo sireligwa naba mwabo ene kyanga nkobale miole ase emambia yabone gani metinga abantu nabangi babiri bakonyorugwa kwa ngonyara olenga nkwego sabale umuntu babiri bakonarana nerekera litko kwanyora ngakera babiri bakomosire mbarororo batali gwanchirana mbaroro konyaranga maybe babiri bagotumekeni benyinge korwaliriyo yomwabo kwanyaranga babwetoko semeryanga nachiko bagako genderera koborora lakini kolende litkulia elia baligwika kolende mwanchu muligeria etoko kwali bagalia bene lyokubalemia emambia bonega askolendo mwanchu muligeria Ndizi TV toenda tukumulikira ayabeteka kwanekigwa nigo umuroberio gugusangereria ebirengererio igoro ye finance bill yo mwaka bukiribubere nemerongo ebere nainye wiko mwaka bukiribubere nemerongo ebere naisano ime county ya
Kisii obete goko enekiwa ase chiabisi chebunge area ya Kitutu chache South omochie omosocho omoroberio yonigo obete goko na libaga yabene ase abamenyi borogongo oruo koba bakurwa ebirengererio byabo anemono igoro ya monchorero baganeti na boigo emeroberio yamagendro baganeti ebe gekobekwa ase akobeko bose weke eraniwa bo ikirano robotro betro kwaniwa numusaki oito obwamangana amaya asomoroberio bogo sangele ebirengererio kurwase common mwananchi gori finance bill mwaka oyo imeje bunge ya Kitutu chache South bamenyi bensemeyo nigo besokia na gusanga amaganio abo ao chese serikali ya kaunti ya Kisii inzi yo mugavana Paul Simba Arati asamalieta nkuru kustela choki ingokora egachase kiombe ya Sikom dero gotwarenge musocho gaiga ase sub county ase ngenje gusanga ebirengererio no konyora maoni korusa abantu igoro ye finance bill 2024 nanyina bo nigo baboririe serikali ya county kurigereria sobo ime abantu bali bamenyete noborema muntu narwo maoni abo munanga kibatagete especially kiruto kurigereria abalemafu ngaki adjustments kitotagete chikorwe especially kiruto kurigereria byombe bibyo konya abali batari kwenyara sebinyoro chiga kecho nigo bego basegete serikali koinekyanga abamenyi bonsi be county ya Kisii babwatranigwa sobwamo igoro yo muroberio iga samaleta ngoro kuna jaras ke bagendi ngokorega siasa ke mbagatalia serikali ke kuna a million hugs erona cha ko represent the youth na myself as a public participation yana njembe berengera libyana as a finance bill ya 2024 ogo ni kwa noko nini kokorenga county government inyali kobeke document ya se website ndelio bali batali konyora libagalio go just public participations banyali ko enyora as a website ndeli banyale konye soma na gwetera na ko rwiberengera byabo asengenjo kero mwananchi na bwendete ku rwiberengera bya lyokonyora magenderero niga abantu bonsi baborigwe kubwatika serikali ya county anene asugwakana ebango negento kingencho kero umuntu gwakane ebango ikyagere kero gwakane ebango gotugwetenenera na tutwara magenderero ase county yaitu igo ukurangeri gwitu ko cyase kero umuntu nga karwe bango bena bangine kirotoko ni chinyeni ali echiro akana chibese chigende county libagokorwa siringi 20 aso mufuko bw'omuntu igo wasaliri amagendera ali gocha kugendera ase county abamenyi be county ya Kisii ondatatikiri maega nigo baireri bagali abene liokorotota amagenderero kurwa se serikali ane turasie kamaoni we will still welcome written memoranda submissions na maoni and-ons nonye no mwananchi omo Gusii oso amenyeta Gusii oso amenyeta Kisii County, and I actually invite you to demand for services because your duty is to pay taxes, then our duty is to deliver services to you. So pay taxes, demand for services. Ginko ripoteria Ndizi TV korega secha bisi cha Kitutu South ichotoka imeje bunge ya Kitutu chache South imeje county ya Kisii litirana nkoro kwa Dipon asanya. Okay, oyo no moroberio beteko gokorekana aburi tukole igoro gwetera gusangiriria ebirengereri byo finance bill yo mwaka bw'ikiri 2024 na bwo mwaka bw'ikiri 2025 ajobe gentonde tekosemya omwanchi omurigereria emambe yabonoiga ekero konyaranga abarayigo sebyombe abyasokire gusangiriria ebirengererio nebonete nga abana inchi baba bagwesoke bene barwa ebirengereri byabo so that ekero eserikali yaberike gwetia emerobiri gete tonyara nga bakwamereria ngao mochieti gukora monchiriria yo ninu mubwenerete gwesoke mukwane nga ntoganetie keiga ntoganetie gekorerwa monchiririo moganya nga ekero byabere bogo ikerana nari mugochaka gwesoke gukwana mate kolende gento itugara bandoto igwikirana nkubwatikana nga nigo omwana inchi abere akonyoranga nigo bakuba bautumika bune bitambukirio
bautume kubuna daraja bautume kubuna abantu bagwa kemeuri elinde merobere bekiraniwa onyoranga nam amachinga kichinyiwe konyoranga mangana ali bakwa natego chabwatiruru ikagaranga abantu abangi batari go chabesoki ase emesangire kaneye ase igo nebwendrete boigo abarai tagutumika aba Kenya anono ase okobanga nugo isanikirichiko nebwendrete mobe mukwene kinga ebirengeri bakurwa ko biri bibikirani ikyagiro bibikirana public participation umurobero usanga ebirengeri umwakoyo umwakonde kodi ndibintu biri mukunya kuirore nabi byamane tukondorera ande kene nke kabere yego ikiraniwa kindi bigo itaba Kenya omoya konyaranga no ne chinse mu chinde oikano n'abantu batano babere babakogenda asigo nebwendrete aba Kenya tobe tukoba tukwene kiriguse abarayi bakwene kingango ikirani bale amaganio aliya abere gakobekwa naba menyi bechinsemo by the way one round ye ando chinga abarayi mbaba bagutabuka ekyagera nga Gen Z mbali maiso gokoro chinga mwabire mu gusangirerie birengereryo abaye nonye 3 months gose 6 months onye mbara ikirane naende rangira ni barasa matebe ngantu akwane tebi nebi inki bitaraba bigwikiraniwa so that nga abarayi abaye gose barole nga abana inchi mbali maiso moisa gukire moisa korara na barabuna bakogenda kubatumeka nagedo cyo musaya mukoro kumurana kibaso endrete kurwa aho semya gochia saba Kenya nga no nae epare di endrete ga ro debanga pare ye talingana imbwendrete ko bagin kumurikira pero beriende yonsi mu abere mu gusabana ino yerotote yemurekere tobeka abarayi aba bakumanyanga abenete babako ikirania chira babera kurira abakenya deo di cha general ana kide kiao isusu ye chakira chinse mochiria kenyoro gwachirare nsengo chaka kurunyomba na manyanga chibesiri kwanyora ekwagoraki esukari echumbe kebiriti twa gocha mbaka chera naende chibeso go budget enti chibesa chiao chaito chaito echiane echeito ne chaito kire ndogera senyombe yu ne keino igo kurinde ningane bwendete kubakona kigunga kwaba boseba no dade kubwate chira chiri chonzi kwalire tu no ndiri kwalenge amakoli ngata inkugulire ndege Chile chale komenta petaiti. Ah, chiri ndo ato. Ngate binongo liye suguru. Omunyaroka ko ngainu kuruzo. Suguru gose family life are ko gosoma. Ko dire form 4 ngana ko ire college. College ya. Ko libara ko ire college. Omanya ko ire nanka. Omede ndo yo chiyapene aba murane riba gosaba sacha ne riba tari go specify college ke bago koira. College ne ya family. Kwani college ke abwate nyomba gari gose senkeli ya go chikokoira. We ona. Nera rukuta tara. Ya college ninche koira Go konyoro manya gukubuli no mwana gosoma gose nayo gosoma. Abana baba guata kwanyoro ngo mwana takeira irwe school aka school fees igo umunyaruka waira chinga kichao chiabene kabisa onye no mwibuli go promise na kuire college tago tamama ngana kwende college yo kubati musacha nga college ninche koire college yo ke gotanga ya kwa ende nkeli ko bwenerete okay nzobali leka tagenda kumurikira ayagenda kwene kiwa sorgongo rwagusi nigo omunyakerogo obodaboda korwa asoro sagi rwa Masaba North oyiboigo oromo regional coordinator korwa sorgongo rwa Nyanza Dominic Babu nigo aberika ko gikeria ebikoro by'obusagani ebibyabere ebikoene kigwa anena sensemo yabana bodaboda anememochi okeroka asamatuko abwango igagosanga chingaki alinga bisiaye esabetega kumirana nabateneri korwa sechi ward nigo abetega kubolia abanyanyimbo bigitaseni gya keroka kwene kibuna nkubweterana bale nabarayi ba bodaboda au barabisi linde kwene kyanga ngore tabale obotoereru Litukoria rero etwanyorete information ngato ichaiga culture hall elinde elio tochikokora public participation muna twaikaiga twaeguchi document
obo maena abana baminto muna twarigeri chi document yechi amangana ari kireime abagatanga ne by law ego chigodiri na amangana transport sector lakini kero korigererie document ye binto bireime ne ebyo koumiso morundia bwe pigipigi oyo kobogori chi customer as a municipality yaito ya Kisii muna bono ebagotebanga moto to basa gotoka as samare dangoro ku Dominic Babu umunyakero bo boda boda sub county ya Masaba North na ndende coordinator ya Nyanza Region ya mangana boda boda association of Kenya amurambare bachete se stage go Sahal boda stage bagaka jibigibigi mwana boda wake bigibigi yo mwana boda mwa bakanye yolinzi kera banda baito ba boda bana bakalika bagoliko bakaba mbaba koliko tumuna boda nduna bantu sike tamachiko nande twanjete ko bwati dichiko bwango gantu mena torwe directions ngakitora beto kolegas ndenge tyo bora bwa Masaba North mboro obisi bo kolegas nande to speed yari kogona amanyo bora bwa Masaba North mboro kera magosa abeiro manyanga korangeli na OCS ase Masaba North to waji police station inye lakini police station ye mona to abere to gotwara nere mechande ya keroka police station munantu abana boda ba Masaba North na rosa omo solicitor general ito nore serikali ime kero ko igure boda to kolera igo mwango yange tigarete kebegende kebe oso nyumegende kebe getaraji goto koleka nando tagete aba sigari gose omo speed ito okeroka o Masaba North na omo OCS okeroka police station bamanyo bora iwa boda mboro na nemu wenete gosiku nande kikatiba tadi lazima togo sabato siku etoro kikatiba tuna bantoro office kikatiba egende ko era ngukwana aba muna abono chieba murambare babeire group bakwana banyora sabana boda baro baba kazi aba wakili baito mbaro bono ndore dari ko enda kende yonsikira abeke to ende court egendo nargo saba abantu baito ba boda onde bwens tatishi uno onde bwens ta korane ta nyegeri kuta tatishi wati mwana boda mwango mobwata ali gose komo seli no commander inspector general of police na omo waziri Professor Kiture Kindike nomo PSO ito the son of the soil PSO Molo. It is high time we need serious action in the town of Keroka. Ekerero kebana boda anemono bandete kwe murunganiria anemono ogochereru wako wene bwabo kulende umurijono coordinator na boigo yoro munyakerobo ase orosageruria Masaba North Dominic Babu were otebinga mobasa konyegeriwa tabutuguyunga nebikoro byugo ichania byendate kubaikira abana boda abo timatingira bukwanira igoro engani by the abana boda n'abantaba yasana n'abantu babwate obumo ngorarande nga ekeregendo kiabeire asomwana boda yomo enchira bawe sokya nokwene nga abantu balimba igwana ine nande mbali gotakanga ondabe kagukuno igona nde ni kubuli tukubuli gochia sabanya nyimbo eneke nga ekero umwana boda go seirwe ekera achira segeta senikele eneke nga ngumusirole ere buya kigima mbabwendrete babusirwa nabo igokobanga bako ruaneredwa kulende amate mo kurwa asekenyoro kiageta egotoke meya ichuni nigo etigarete no muichano omonene maiga yumuga kabwenka eyokugwerwa no mote nagosiria obugima bwaye kolengana ne amate eyeiga nigo nyagasira achiete ekebarua kia yekiabotambe kulende aka iranirigwa n'abantu barenge kubutora omote erinde achi ko babwatesa kungusa tingekere kungusa omotoyo ni gobete gokomugwera naboigo kuikira akabanga gago siria obugima bwaye ase bono amenyi benseme yo babeire bakuruo gusaba anse serikali kobanga nuko babo bwatesia anemono ase omuchando oyo ano yose ano mwana omuro minto ekiagera no mwana tuwabuate ekinguru kyekenyoro ekine ekinguru kyento kukiaga ndalirawa ekiagera no moto ikogera gasia gokora ndabona abunkwirigeria arenge yaite kwirigeria ekigoto konyoro omugano ngani gagitwega bakubutora omote ekero omote okogwa akamya gokiesa omote okogwa ukamugwira mpa ukamurara ukamusenyenta ango mubiro omugima ekya omwana ogu nasirite esaha maya ari amasegesa kugacha omote bari abanye n'omote ekigoto okubarangeria abane mbari gocha
ori bweka ogore to mutene arogeta atubwatia karanga nkiya koba bakabono iga oiye eso mutumu gwerete ekara abantu be media bago chioro ni abako batenga chisese chiro chintindi sana mpata getonda soro inde media chikubwata ole nkegenderete nabo tukumetinga ki ingi so bange bago kanira ekiyaga nya serikali goto bokonyi inki bago kanira nda abantu ba chio indegera bana abanyoro bokonyi bina bategera bana abana bakaiga batayikunyara kende pi yokumuranje eserikali yo minto Gavana Simba, Mheshimiwa Manduko, Mheshimiwa Joseph Wycliffe Siocha, Mheshimiwa Donis Aburi, Mheshimiwa Momoima. Kumuranje gato igatiga abana baraba kemono abana basini batayikunyara kende. Unarange tegamiro yenka, kumuranje gato ko basabanya mwekonyarekana. Motokonya kuranje na no mushibo no musikuriga yo mukibunole no mucyota yikunyara pi. Okay, mwancho murigerano kuburi gwa kwarurwe korwa ase enkeyo gucyase abarayi gosonde bwense ole no moyo bukorwa baba kwanekyanga ngusira bale enkeyo ase okoenia oyo mwabo kondo mwancho murigeria tokubolenga kera abantu mbabweneta baba maiso wacha kugwero no muteba itali gento ya kawaida muntu nabwene toba maiso no ena sokuraita kwararigerelinga kiasa yale nabo iko bali bakona chemete tigaba bakubeka ebyorokereryo byo kumanya abantu nga umuti nkogechura noranga abantu bakogecha umuti asipara batabetwe na matakoro kinga umuti nkona chura nabo iko ti abantu bakumanya chinga kibamwenete banache emete tigaba bakuri chinga kiya abantu abange batari gweta nabo iko kone kinga abantu nkoba bale asenchira erendonge dochikonya wali basuka ndogune yuma eto mu basuka no kubwiru no muto okora limo nyarenga no motorio monene moto yo kubuna kigimasi ko nebwenrete abantu babe bakoba maiso kigima asekiregento tokoba tokora nabange babero swasumuru birwensa kimambia bono ase ndochinga Evans mukwakurwa emomo saiba keroka nikondani Ocharo William lovely preparation day to Jeruya Kerubo Lydia Nyaboke and all members listening watching live from Sensikisi locked in Kerondo Jeria Kerubaga Tepanga, good morning and happy preparation day from Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakiage village na Baiburi Vane Samuel Ongeri na my mom Mariana Ongeri na bana bane Masi and Mark na my husband Ben na bana ba Minto Evelyn Rebecca, Douglas, Julius, Duke, na batagereri bonse atanga condolences and may the Lord strengthen the family who have lost their loved ones. Dennis Obinjuro Kitoni Kondani kama kawa tinko moja tinko tiga Victor Omondo Miyega Victor Omondo Miyenda tebanga engena ngeni ya Grace let mom rest in peace pole sana tuwabetu mama gombo aitogocha ase enka iyo Evans Mukwako rwa emo mosaiba keroka nikondani Omaturi Vincent wakiro byako Doha Qatar obumachoge borabuse itononde ime na Jared Oyunge kurwa nyankororo ime yo muroberio abundo chinga na babera so asumuroberio wensakia asemambi jabono gende kusangana into tera sumtanda ito www.ndeztv.net Facebook ndeztv news digital YouTube ndeztv news na wetera se ense media SMS 0792192834 kurindo mwancho ndeztv unabotambe entunda ya kabere nigo tokoba tukumulikira ayairoboleto ase ama gazeti ase unabotambe nkumulikira egazeti area ya The Standard. Na incha sensema ya neni gongo mulikire gazeti ya Daily Nation tiyo turaswaso mutimukomo keigo tuskato nyegerango irano turasege keke kerebosio elinde tobeto gusanga amange. Ndezi TV Obwansu Bwomogusi.
omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu bwomugusi omuliriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV na bogo tubuate witera senjere y'umtandao ya www.ndizitv.net ili kuturigireria na wigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje witera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegoke Ndizi TV obwanso obumugusi. omwanchu muliriria bwe televisioni ya Ndizi TV mbiyemo na sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu bwomugusi omuliriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye
asese miao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Unasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, unapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanjuwe gatasini kya Ndizi TV na bogo tubuate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo buiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabaku nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyore head injury na boko nyoranga problem hii ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro egoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagukire turi kunyara gukora imirimo iri kwangokora. Umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu ritukurie Ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukurie Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao. butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwo gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagorire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw more Ken Owuru Superstores on your levy.
Omurandia George Omolo n'abakora emirimo b'ekanisa ya Redeemed Christian Church of God RCCG Kisi eyo yakyagete kitariki 53 cy'umutinyu kyanda omwaka w'ekiro 2015 nigo bagukwarigania asugukinkira emyaka 53 y'obukoreri omanene yesabakwe mtwe kanisa ya Redeemed Christian Church of God Kisi tokora unomo pastor oito Pastor George Omolo twakwariganire asomo yegabwo gucengera emyaka 53 asomo cyogusi mbatware revival ritukoria Jumamosi kitariki 52 cy'umutinyo y'okyanda gochakire chinsa 14 cy'amarakoba goika chinsa 12 boigo cy'amarakoba ekanisa yaituge gutoka aiga ensemo ya Medford angene nyagitari ya Oasis Jumapili yekitariki 53 cy'umutinyo y'okyanda mbatware Thanksgiving service gochakira chinsa 2 cy'amambya goika chinsa 52 cy'amugaso Jumapili yeyo chinsa 53 cy'amugaso goika chinsa 14 mbatware worship experience moyegani gora chake chinsa 3 cy'amambya goika chinsa 2 cy'amugaso kurwabone ndo tutware worship experience guchaka saa 8 ere saa 11:30 cy'amarawa twakwariganire tariki 8 omutinyu kyanda wo mwaka oyo twecengere amo obonene bwa Nyasaye enganene y'umuyugoyo nigerave next level umurandi omonene nigarave Pastor TL Berul kurwa RCCG Sweden mwariganiwe mwensi no mwana w'ekyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantu tabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari entambe asago kireteire gisieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bunabono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mugoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gosekogenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells supermarket ya Kisi Mattress irime y'omucyobusongo nigo bono yakorenteire ebintu byo gutumika nabo igokonia asiriguririanse nabo igo bikoniwa asenkera ya wholesale buna maguta y'ikinyini obushibu bwokuruga chidaipa ni chitissue chisabuni body oils ebinywewa esukari nabo igo bikoroto boigo nkonia bale ebintu binde asenkera ya retail byo gutumika nyumba bune birogo n'ikimesa electronics chianga chinyange chibagi chikapet ebitanda n'emito nabo igo chipillowcase mbabwate office furniture cookers fridges and freezers table banners toaster ovens and microwaves dispenser cordless kettles washing machines n'ebindi binge batalirime y'omucyobusongo Kisi Mattress Supermarket, the only money saver in town. Welcome
Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 amasomo ye nigakotiri umwana nako mwali bagali igiyeli okwirwanira aseti sector ao imeyense niko babwate birasiye ochakira kirija year 1 wika year 4 asibabwate bintu byokosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate biruko byo kwikaransa bisaine bya baroki waba year 2 wika year 4 mbabwate bintu byokobugya muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwigo nabalimu umwana wosoma seskuru ye natwarubuya wikwibwatanya asichikosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakokosoli chikosoli nabwigo usire byago byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka 2 amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hangene nyagitali ya Busungo wigo nabokubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 72 kyanda eyemo 72 inye kyanda inye isaronemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaronemo eyemo ibere isaronesato. At Luther Park International School, we don't just have teachers but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi urataka serituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ayumure migiata kurworo gonkorwo gusi nikisemo chiyetanaine wono nankakinde yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsage chaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yanda mange naobare imiyumu chubusongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Orosagironde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Nabuigo Orosagironde nigorore nsemo ya Jogo angene skuru y'uburoso ya Jogo Primary Nabuigo okuba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited growing healthier future one harvest at a time. Ayumwanju wegeta sidi kya Ndizi TV
na bogo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yaitwa chinse 24 nyaranka na bogo sonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart tv iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Ndizi TV obwanso obumagusi. Omonchumulilia Ndizi TV ngokwale bene ase enchunda yende enchunda ya kabiri imyomoroberi obwensakia ase toendrete kumulikira ayerobolito ase amagazeti ya The Standard page eye ere entangani yekwanira anemono inki gekogera eserekali etaraba gekora amabe ayuenrete ase ense yaito ya Kenya inkubatakananga nigati ebintu ebinge byabere okolekana ase ense yaito ya Kenya ase gwikira bono eserekali etarire etambukiro kere ekeronge nigati amangana abere okolekana na linga nogo itwa ose ogokwo kwa abantu asenchera butukano ase ensemeria ya Shakahola ogoito kwa abantu ase ensemeria ya Kware na boigo abasaibe golike lya Gyajenzi bakogenda ase oko robekana wikira bona magani abo ataraba wikira ni wa boigo engana emulekere na nemono okwa asentera butukanu kumuminyoki egiata wenseria ya Uganda Cheptegei uyobete gagosiria obugima bwa emaiga yokobanga na nogosambwa n'omwanjio yekale ase enyumba na boigo igazeti ya The Standard page ntangani nemorekerete anemono oburai obo bwaye Raila Odinga enchira borabe boko banga boko mukora abeka kubumura bote nabarai bestinse chionsi ime yorogongo rua Africa asense moyende nigo abagabana bandrete kwemurungania kubatikananga nekiringa ya serikali ase obo 8 billion merongo evere ase chiria bako enana egatia mange amolekiri ase gazeti ya The Standard. Alright, chomwancho muligere atiango aligani goikase gazeti ya Daily Nation page nentangani ekero mulikibwe gazeti yo amulikirete engana eire oburitogabu entenenera sensemeria Inspector General of Police Gilbert Masengeli na kibono abe te kago taiwera ogochika gwekigambero anene maragatano nalimo ase aganirie abe kago ikirana bosi wekigambero elinde kwerera ase obwagare okobora gose ogosira kwenchira yo botutukanu kwa basacha batatu yakero muri kibwe gazeti ya muri ketenga kyombekerigia Law Society of Kenya niko kyabeteke gwikirana bosi wekigambero magega yo gosira olioko okuranira bwene bwa mwanya bantu Bob Micheni na boigo ensemeli yabamraba mu babere Jamil Longton na boigo Nadim Hamed mwancho muligeria angane yone mulikira sobo mento chikoba to koigore gazeti ya Daily Nation to yemulikire asobwagale boigo ni go umulikibe gazeti ya muliketenga abanyanyimbo nigo babete bakomenterwa engere yabo asikulende asibali babere konyara barenge okinigwa ebirogo nigo kwabete kogotenenigwa ekere yaberege ko ene kiwanga bali babete bakolikwa bwango gago se fresh recruits nigo babete bakomenterwa chichiringi chiribunye na baigo asensemende nigo abo bisa abanene babete bakomenterwa chiribu emeronge bere ne mepeji ya gatana gatatu ni muri ketengane ya sobo masepeji entangani ni muri kerete asensemeri yomospati Rebecca Cheptegei
oyobeteka gusiria obugima bwaye anene ekera abanyanyimbo korwa sensemo ya Kenya babere bakomochigwa asogotaimukia egetambukero elinde gosira omwana oyo gose familia berege ko mochi abanyanyimbo asogotaimukia egetambukero kyogosera nabo igogokonya omwana obo oyobeire kagotwara gose gakuburwa no marembe ase emitinye meke yaberike goita magega yogosiria obugima bwaye nabo igo aborokia abali abajine secondary aba bakorkwanga na interns niko babere bakomochia ekyombe ya kupet na boigonat asoko batumeka elinde koenekyanga ngoira bale ebirero byabo ogochia ase kyombe yokolika aborokia ya jine secondary school asibane kirengani go babete bagotigwa isiko na boigonga amagani yabo tabeti kago ikeraniwa na boigo asensemeli ndeni gondo chingumulike bigaziti ya mulikirite nga omorandia oyomo kurwa ase ensemeri ya Meru ni gobono abeire kagotokana na mamocho guseni gasoerere na mamocho anene ase okuwundereria abasubati ase kanisa yaye gochaka kurasa umwaka bw'ikiri 2014 epeji ya kabere ne mulikete ngane yo asowe mwancho muligeria ateto igore ase epeji ya kabere tumulikere amangana asobwa galeke togo chaka no roboti rurwa tigania cult keronga omo pasta oyomo asosomorande yo maserita Daniel Moruru abere kagotangwa nekigambiro asigika kyamatuko 15 chingaki obotuki bogenderete gokorekana niye gotobekana nganigo omorandi oyo abere kagotwara amamocha kerabeteka koigora ekanisa yaye asensemeri ya Meru asomwaka bw'ikiri 2014 asobaro libwabete bokurwegwa nga nigabere gakunereria abasubati nabo igogotibonga abana abanyaruka nigarachiko bakagotangwa ase egetaseni ky'abanyimbo gusasesel chingaki obotuki bogendete gokorekana goika chitariki 19 cy'umutinyi chitariki 19 cy'umutinyi ukienda ase ekina kyaye kerabike gotegerwa nabo igo ogochika korwegwa korwa ase kigambiro boiga sepeje ya kabere ne mulikerito musubati yomo omotakanwa aserieta Sara Wairimu ngakibono ekigambiro kyabetege gotenenia okonacha okukwabwenerete korwegwa aboli tkolegoro ase ogosira kumugakoye oyo manyikante na Tob Cohen ase kolende abawakili abali kugendia ekine kyo batabete bagoikira nabo sibwe kigambiro mwana chemane nebwe kina kurase kigambiro kirigya Milimani eriko cheno nigabete gagusikya bosio okona chago kinekyo ase abete kagotumari ukogocha asaba wakili abo babe bagoikirana ase kigambiro linde koene iditkuria Jumatatu linde koene kenga ekinekyo ngochikere koba yekonacho oska bosio goikase page ne ya gatatu nigo emolikerete musubati oyomo oyobeire gakorera asegeka asikolende ngakibona abere kagotwara omoeso magega y'omwana oye konyora obokonyi no musubati abere kagwesokya nabo igogosaba obokonyi korwasaba Kenya oyoganete 1 million isano nemo elinde omwana oye abega konyora obogwenya asensemeri ya India nigo muri kibegazeti ya muri kerete chitariki 15 na ibere cy'umutinyo gatano ase omusubati yo no mwana waye babete bakurine ndege goikase ensemeri ya India asikolinda abanyagitari babete bakomoenekelie nga mwana oyo tako bakagwetane chitariki 5 cy'umutinyi ogatano na kabere kolengana no roboti kurwa ase abanyagitari anekora se Dr. Vikas Dua kora ensemeri ya India nigo banegetinga babere bagokora transplant ya bone marrow na nigo yabeteke goikirana na nigo mwana oyo arabega korusigwa nyagitari gosekora sensemeri yenyagitari ya India asege kakimitienyi bere erebose sikolende bagenda tokomokorera obolingoria elinde koene kyanga
ngogenderare komenya asoboiko wense page ya kane na boigi ya gatano mwanchu murigereria ne murikirita amang'ana aringete abanyanyimbo anene Asensemeria Acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli na kibono aberega kubwatia chimbaratiro chiaye oyo kabeire omuwaziri bw'oburendi bw'ime Fred Matiang'i na boigo Inspector General Joseph Boynet ase ogotaikirana obosi bw'ekigambiro magega yokoegwa ogochika anego agocha magega yabasacha batatu kubora asinchira yobotutukano asikorende obotukigose oborori bwabetabo kurwegwa ng'anigo babete abducted n'abanyanyimbo yekairira ekigambiro kumugania Acting Inspector General Gilbert kwikirana abosi bw'ekigambiro elinde kumanyachi amatechiaye ngai batatu abo bale asikorende muri kibegazeti ya muri ketengano nyamaga yokorikirwa liuko Gilbert tacheti koba kagwikirana bosi bw'ekigambiro anabo igo tacheti koba gakoena na orobo tiningi kiagerete taba kagwikirana bosi bw'ekigambiro kyo Oscar Bosiogoika ase page ane ya gatano nalimo manche muliyene mulikerete e committee eyaberege korosigwa ase bunge eyeganetie kumanya aso boime ningi koirera abantu kuborwa osia abananchi korasense ya Kenya kubora senchira yobotutukano nigo baganetie oroboti koruegwa bosio bwe committee yo nabaigo koererwa asobwikire no kuri bitago abyo burendi mense ya Kenya ningi ebikoro ebyo bigenderete koenekerwa osikabosyo ikase page ne ya gatano na kabere ne mulikerete ege kuri getindi kegendete kurwegwa ochia ase abo bisabari ba KTDA anene ase obotumekyo bobe bwechibesa nabaigo kounereria abalimi makonyi bomuraibwense Rigathi Gachagua korwa serikali ya Kenya kwanza nigo aberiga koenekanga sector yekemeligie chaine yengencho na nigo era abeke gokonya abalimi asense ya Kenya ilinda koenekanga uchumi ngokinere Oscar Bosio mwencho muriyera gwekase page ya gatano na gatatu asenda ikiromo eri bokumurikire gazeti ya Daily Nation anigo emurikirita mangana aringeta abanyanyimbo okomento kwenengo yabo nabo igo ogokinigwa kwebirugo ase aberege koene kigwanga nigo fresh recruits babete ba commenterwa chishiringi kiribunye nabo igo bari bwate ebirugo gose ebirugo byekerengo kegoro anene senior officials babete ba commenterwa chishiringi kiribu emerongevere neyemo asikolende Asensemeria bali babete bagukinigwa ebiroga samatuka bwangoiga nigo ogochika kwabere gokurwegwa ng'ababe bagotenenigwa agoika obutukibwe mu bwabere bogokorekana abanyanyimbo eliweye mochimi kyanda 55 na babere nigo bagokinigwa ebirogo bwangoiga asikolinde obututukano bugendeta kwene kigwa chinchira babete bagotumika ase ogokinigwa ebirogo ebyo kondo mwancho murigeria okiraga abunongo ikiramoere bokumurikire gazeti ya Daily Nation togoswasi gazeti ya The Standard page ni ya kabiri engana yo gwichania murekiwe kubatakana nugo kwa asenchera yogo tukanumaiga yogo sambwa no mwanchio ye kumo minyokigia ta Cheptegei oyobetaka osiria obwimo bwa itinga kyale konyora okorwali wa asinyagitali area ya Moi Teaching and Referral Hospital asebono inkayae endete kolera obwene bwabo anemono ase omwana obo epeji ya gatatu gazeti ya The Standard niyo murekerete anemono igoro yese giyo kurwani bagwa asenseria ya Haiti asebono abanyanyimbo chimi ibere babete bawekirana asenseria nabo yigo kubwatirana nabande ase enchera eria yokobanga no kurwanya ibibago bebere koleto muchando asenseria ya Haiti enko batakananga nige ebiriro byabere korokananga nigo ogokea kumubaro bw'abanyanyimbo asenserio abande tokurwanya ibibago ibyo obeire okwirana ansetona wikase page ya kani gazeti ya The Standard niyo murekerete anemono igoro enchera serikali etaraba kirania obokoreri anemono enkubatakana nigo egati yebinche bingi byabere koletera aba Kenya umuchando buna
edini elia yobutsukanu yalinge asirina ni yashaka hola wikirabono iga kitambo kirukibwene tengera kwirwa sensemeria kware mbaraba abakora anga nonyanga mbali babete bako irwo kitambo kirwa berko kubyara boigo ebiro byabasaba bekoligia genzimbira bekumulikirwa asenchera ebwenda tepeji ya gatano gazeti ya The Standard mulikirite anamono ekyombikeria pipeline anamono kubwatikana ngo ikirabono iga nigo kibesa tiria cyabete gutumye kuwa anamono gucakia umoroberio ulia buko somba amati gotera si pipe cyo beri gotenena ayengo batikana nga kibesa cekerengo ya 426 million tamanyiri setire ikirabono toskose kasepeji ya gatano ne gazeti ya The Standard mulikirite anamono ruto kara tukena kurwa sense ya China amanyara bagakoletera aba Kenya kubatikana nga nuko iwana bira utwara nense area China sababu nyingi anamono kubatikana nga nugusira amagendro epeja gatana kabeni mulikirite anamono okoboko wense area ose enjera Raila Odinga arachikutua chinguru asekyombe ose keria kia African Union negatia manga mulikiringa kara chikobanga oide obo nyakirogo obunigara begotenera orogonguru Africa ase chinsemo au egati ya manga epeji ya gatana tutoni gabana babere bakwamireria getambo keyo gie serikali kuliga chibesa chikweno cha county sekerengo echi bilioni emerongo ebere epeji ya kiandani ge mulikirite boigo igoro yenchira abanyanyimbo bara bakomentwa chibesa chokona kinga amagimabo ngo chikobare amaya epeje komi astarato kolera imambi ya bono nigo aba kolimeremo aseketago kelia kyobo chenu babere bakomochererienga osekoboserelinga mbajigo twara omogero asama tuko 18 anya serikali ya Kenya terigo chiko kolengera nawe gotegerera ebirero babere bakorwa erire kwemanya ayuna mange nabo kwigorera gazeti elia bwanchete gazeti ene ya The Standard ne ya nation obo kwemanya amange alisaba to kunira ase imambi ya abono yakigimo mwancho murigereria ego egase tono kugochutelia okonyara chingaki nabo okugure gazeti eyo osome ase oboime kondo mwancho murigereria imambi ya abona iga kira bege koraga ensa ya moneno son tuchikoba tukumira nabageni baito ase studio ekatara to sanga nere Ibrahim Nyamwaro oyole President Nyamira Universities Colleges and Students Association naboigo asensemeria ye George Ogeto oyoboigo ole member ego mancho muriera ni gonda benko batika samago kaye job ababe bagosanga nabageni baito belitkolia rero teto sasensemo ya kabere ye studio to sio mechiduka wira nabale asigekeke kerbo sio bagosanga amange Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri gulidi gusamura asibako koneli chiuva chifridge chitibye katibintu binde aseli guli lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igoni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asuwa nchiru wakanire bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko n'amarago